Selamat sore teman-teman. Jadi rencana saya nanti malam mau bermalam di sini, dan untuk di siang hari keadaannya seperti ini teman-teman. Nanti malam kita akan bermalam di sini. Sekarang kita mau pulang dulu. Kita mau ambil mungkin tikar, bantal, lampu, dan juga perlengkapan lainnya. Dan sini ada ruangan teman-teman. Nanti kalau memang kita bermalam di sini itu aman, tidak ada gangguan, maka kita mau bikin tempat masak di sini. Jadi kita bisa ngonten bikin masakan di sini, masak sayur atau apa gitu ya. Jadi ini rumah benar-benar ada keropos ya, makanya pondok ini saya sebut rumah keropos ya. Tuh ada keropos semua, dan di ruangan ini satu ruangan, dan di sini ada ruangan teman-teman. Tuh ini ada ruangan, dan ini pun udah ada keropos ya. Tuh ini lebih besar yang bagian sana teman-teman, tapi kita di sini aja. Sekarang kita pulang dulu, kita ambil perlengkapan sambil kita mandi dan juga siap-siap lainnya. Oke, sampai jumpa nanti malam. Nah, ini tuh bagian ada kucing. Tuh ada kucing. Ada kucing. Ini kita kunci. Kita kunci. Jadi ini dari sini ke rumah ibu itu kurang lebih sekitar 300 meter ada kali ya. Tuh. Ini situ ada rumah lumayan jauh juga. Situ rumah jauh, itu rumah. Ini ada rumah kosong, dan di belakang tuh itu ada rumah. Jadi lumayan jauh juga teman-teman jaraknya. Tuh, ini udah pada keropos, dan nanti malam teman-teman di sini. Sawit itu ada buahnya, ternyata itu habis dipanen orang teman, hilang sawitnya. Ya udahlah, nggak apa-apa teman-teman, kita anggap seka aja. Tuh ini luarnya kotor ya. Tuh, ini ada rumah itu. Ini kita teman-teman, sampai jumpa nanti malam. Dan ini cuacanya mendung, seperti mau turun hujan ya. Oke teman-teman, sesampainya di rumah ibu, dan hujannya lumayan deras. Nah, Assalamualaikum teman-teman, selamat malam. Jadi saya tuh tadi sudah dari sini teman-teman, udah antar kasur dan juga bantal ya buat kita tidur. Jadi malam ini kita bermalam di sini, dan sekarang udah jam 8 malam. Ya. Bismillah, ini pertama kalinya, bukan pertama kali, ini kedua kalinya. Malam itu kita sakit teman-teman, kesini langsung hilang rasa sakitnya. Dan mudah-mudahan ada hikmahnya teman-teman. Tuh begini kondisi di malam hari ya. Tuh banyak rumput. Kita bawa bekal nih, bawa gorengan sama jajan nih. Ada pohon. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa ya. Kita coba buka dulu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita masuk. Nah, itu kasur udah kita bawa di sini. Dan ini gak ada kuncinya lagi. Kuncinya ada ini. Kunci. Cuman ini nggak ada itunya, nggak ada hordeng. Nah ini kita pakai ini lampunya, lampu kecil aja teman-teman, kita taruh di sini ya. Tuh penerangan kita saat tidur. Jadi kita bawa kasur, bawa bantal, dan ini kita bawa makanan gorengan sama di lebaran ya. Tuh ini bagian sini kita cek dulu, takut ada
hewan-hewan liar. Tuh, ini tuh ada pintu teman-teman, ini kita masih dikunci pintunya. Ini ada hordeng asli, ini banyak jaring-jaring laba kayak gini. Ini tuh benar-benar keropos tuh. Wih, malah bolong. Keropos bener ini teman-teman. Kita lihat ya, mudah-mudahan aman ya. Kalau memang aman ya kita akan konten di sini. Sementara ini belum terjual, kita ngonten aja di sini. Tuh, nanti kita bikin tempat bikin tungku. Kita cari kayu bakar, kita masak di sini. Makan di sini kalau kita lagi di sini ya. Kalau kita lagi di kebun, nanti kalau saya udah sehat saya akan ke kebun. Oke, kita siap-siap dulu untuk kita pasang kasur. Bismillah. Oke. Kita coba atur tempat tidur dulu. Tapi ini yang menakutkan nggak ada hordengnya. Nah, kita bawa kasur ini, kasur tipis. Nah, ini ada bantal. Udah. Ini ada air minum. Makanan kita taruh sini. Tergantung. Jadi kalau lapar kita bisa makan. Kita bawa power bank, persiapan ngecas. Ini ada selimut ya. Tuh, karena kondisi saya itu kurang sehat teman-teman, jadi kita bawa HP juga. Kita bawa charger. Udah, ini aja yang kita bawa. Mikrofon dah. Oke teman-teman, jadi sekarang jam berapa ini? Jam 20.21, setengah 9 malam ya. Jadi ini pertama kalinya kita bermalam di sini. Yang kemarin malam itu malam apa itu? Malam minggu ya. Saya kesakitan, lalu saya bermalam di sini dan saya guling di situ sampai pagi itu sehat, dan mudah-mudahan semuanya baik-baik saja. Dan rumah ini memang kosong ya, otomatis kalau rumah kosong pasti sepi, sunyi, dan hawanya nggak enak, tapi kita positif aja. Dan nah, habis baterainya teman, dan saya yakin tempat ini akan baik-baik saja ya. Oke, kita istirahat ya, nanti kita update lagi kalau ada sesuatu. Oke. Alhamdulillah, terima kasih teman-teman, kalian masih support saya, mendukung saya, masih memberikan kritik dan juga sarannya, dan mudah-mudahan saya kembali sehat dan bisa melanjutkan kegiatan di kebun teman-teman. Dan mohon didoakan, mudah-mudahan kehidupan bisa terus berjalan dan saya bisa pulih kembali dan bisa perbaiki semuanya. Perjalanan hidup tentunya banyak rintangan, cobaan, ujian, dan saya rasanya pengen putus asa, pengen menyerah, tapi saya masih butuh makan, saya masih punya utang, saya masih punya tanggung jawab. Jadi saya masih harus tetap bangkit, tetap berusaha. Mudah-mudahan perjalanan ini nanti bisa menemukan hal yang baik di masa mendatang, dan mudah-mudahan ada hikmah dari apa yang sedang saya alami. Sebenarnya kalau ini bukan sekedar, ini bukan cerita sedih, tapi perjalanan hidup saya itu memang begini dari dulu. Dari merantau, tidur di emperan, jual kopi keliling segala macam, nekat ke hutan sampai bisa dikatakan berhasil, dan sekarang pun harus ambruk lagi dan saya harus memulainya lagi. Saya ini bisa dikatakan sekarang kembali ke titik nol. Jadi titik nol itu titik yang mudah-mudahan masih ada peluang untuk hidup lebih baik selama kita masih diberi kesempatan untuk hidup, untuk memperbaiki diri sebelum kita kembali kepada Sang Pencipta. Kita teman, saya istirahat dulu ya, nanti kita update lagi kalau saya ada aktivitas di sini.